Loite ho nabonchauvin chibai, tuni kho hin fraud chungchang thu gasei kit u hitin, hiche hi athah beh hi najat chu mong mong in kahet chun ken jong kidang kasah in. Hijeh chun hiche hi eiho North East hi hung lou lai hile kilom in. Hinlah nikho khat le hin phah tei diu tahsan um in. Fraud ho hin iti bol ham tile, hiche tobang ho hi asoh louna mun ho hi target abol nom uvin. Hijeh chun eiho North East ho jong hi target ahin bol tei diu tahsan um in. Hijeh chun kivenna dingin awareness dinga hiche video kahin sem ahin, ijep tia ahung lhun jeng kha jongle ina het masat diu, hiche a kona chu ikiven theina diuva kahin sei ding ahi je. Mi khat hi pensioner khat aum in, pensioner pa hin asum hi lakh ijat ham hi account a akikoi ahin. Hichu fraudster ho chun ahet u ahin. Ahet jeh uva chu ipi iti abol tauvam ti chu kahin sei ding ahin. Ahile fraudster ho chun iti abol tauvam tile bank a konin phone call hung bang khun abol tauvin. Bank a kona kahin phone u ahin, nang ka customer hoi pen nahi jeh chun keihon bank a konin kipaman kape nom uvin. Hiche kipaman hi kapeh thei diu ham ti chu ahin phone tauvin ahile. Hiche pensioner pa chun hitia chu bank in kipa jeh a thil eipeh diu ahile kipa um behseh ne ati ahin. Hiche kipaman hi nasan ding hinam ati le, henge kasan ding ahi ati phat chun ajing in ama in a chun delivery boy ho ahung tan, amaho chun thil khat ahung pe tauvin. Ama jong chun kipah tah in insunga achoilutna ahonna ahile mobile hoitah khat ahitan. Ahile mobile hoitah khat chu a in a chun akikoi tan. Ahile hiche mobile chu min gift a apeh ahi jeh chun ama jong chu athanom behseh in. Ahile ahin phone kit uvin thil kapeh u chu namu hinam atin, henge atin, aman jong kipa thu jong asei in. Ahile ipi ti tam tile aman a phone lui pa a SIM chu aladoh in phone thah chun aga suto in ahile. Phone thah a chu asuto jou jou chun ama account a sum jouse chu akichai tan. Hiche phone a kona investment abol ho jouse jong chu akichai gam jeng in. Hijeh chun hiche tobang hi nang le kei chunga jong hung lhung thei ahi. Hijeh a chu hiche tobang call ho ahung um kha jeng ahile, ina kivenna thei diuva hiche video hi kahin sem ahi jeh le. Pha iti uva ahile, inam sung uva nangman nahetna chungchon a chu share na nabol ahile, mi tampi in awareness a anei thei ding ahin, hijeh chun tongse nen ahithei le mi tampi share ana bol u hite na le, kakipah e, chan chu.